Kõigepealt aitäh kutsujatele. Minu jaoks on see päris korralik väljakutse tulla rääkima metsa seest siia oma lugu. Ja mis seal ikka, püüame seda teed siis käima hakata koos teiega. Just selline praegu luual on tee kuskile kauni metsa vahel, mis siis et märg. Aga rääkides täna siis nendest digilistest suundadest, siis võib-olla alustuseks tahan öelda seda, et miks see põhjus on, miks me selle digiteemaga oleme hakanud rohkem tegelema, ehk on see, et ma tabasin ennast üks päev mõned aastat tagasi olukorrast, kus minuga rääkis meie kooli haridustehnoloog, minuga rääkis meie kooli IT-spetsialist ja mul oli selline tunne, et täida lüngad. Ma ei saanud nagu hästi aru, et ma sain aru sidesõnadest ja tegusõnadest ja ma sain aru sellest, et midagi peab muutma ja kiire on ja võimu on vähe ja raha on vaja. Ja siis ma mõtlesin, et stopp, et tegelikult nüüd tuleb midagi muuta, just nimelt. Ja see muutuse juhtimine ja digipööre sellest kontekstis ja meie kooli lugu ongi siis minu tänase esinemise peamised teemad. Ja räägin siis lühidalt sellistes kategooriates, et natukene taustast, et aru saada, mis on mets ja metsandus täna Eestis ja võib-olla ka selles sektoris, selles kontekstis meie koolist, kus me seal asume, siis ikkagi need vajadused, püüdsin nad süsteemis teie ette tuua ja natuke ka võimalustest, et need vajadusi täita. Ja eks ikka kooli juhtab rääkida ka tulemustest, et mida saavutasime. Ja toongi siis teitsa konkreetsed näited, et mida me siis teinud oleme. Ja kuidas me teinud oleme ja selline õppetunni koht on ka või natukene koputamise koht, et kas need asjad olid siis niimoodi ja kas see tulemus on nüüd see, mida me oleme tahtnud. Et hästi üldiselt siis sellisena. Metsandus. Ma usun, et igale Eestile oluline sõnum ja eriti veel viimasel aastal on ta kuidagi Eestis võtnud suured pöörded üles, aga sellest ma ei räägi, pigem räägin sellest, et Eesti asub Euroopas väga uhkelt oma metsatagavaraga kolmandal kohal ja mitte midagi pole hullu lahti, seda enam, et Eestis metsi majandatakse ikkagi väga tõsiselt. Ja Eestis on kokku kuskil 2 miljonit hektarit metsi ja sellest omakorda pool kuulub riigile ja pool erametsaomanikele. Eestis on 100 000 erametsaomaniku, keskmine metsatükk ühe erametsaomaniku kohta on 6 hektarit, siis te saate sellise üldise aru saama sellest, missuguses kategoorias meie täna toimetame. Veel hästi oluline koht, et seda metsa ei ole linnas nimelt, see mets on üle Eesti laiali, ehk et 85% töökohti, mis on seotud metsapuidusektoriga, asubki täna just nimelt maapiirkondades, ehk et see omakorda juba paneb päris kõva väljakutse töömaailmale, õppekeskkonnale, sest valmistad ette spetsialiste minemaks üle Eesti laiali. Siis teine pool sektor isenesest annab tööd 35 000 kõrvalharudega, isegi 40 000 inimesel Eestis, mis ei ole vähe. Ja võib-olla ka oluline on see, et sellisest ikkagi need majandussektorid armastavad rääkida sellisest sisemajanduse kogutoodangust ja seal võib öelda julgelt, et meie selline peamine tuluallikas toob ka ekspordi kaudu leiva lauale riiki. Ja kõik need sellised suured sõnumid on ühe väikse kooli jaoks tegelikult taustasõnumid. Natuke koolist ka, et ma usun, et linnades olevad koolid, maakoolidega väga me niimoodi üksteisel külas ei käi, aga siia tulla oli mul tee päris pikk, 180 kilometrit. Ja võib öelda, et ikkagi sellises idanurgas Eesti mõistes Peipsi ei ole küll kaugel. Ja kool ise on 70 aastat vanaks saamas oma olemuselt ja loodi kunagi selleks, et Eesti metsandussüsteemile metsavahte koolitada. Täna meil enam metsavahte ei ole, aga taustalt me seda ideed endas kanname. Õppijaid on oma jagu, täiendõppijaid veelgi rohkem ja me tegelikult tegeleme koostöös siis ka sektoriga selleks, et töömaailma sertifitseerida, ehk siis kutse eksamid korraldada. Õpetajaskonda kuskil 30 töötajaid, kokku 80 ja mis veel üks väärtus juures, meil on oma kooliõppe metsad ümber, mida me siis Eesti väikse mudelina siis majandame ja kooliõppetöösse integreerime.
Ja viimane slaid koolilt, et erialade lõige, ehk siis need, mida me täna õpetame erinevatel õppekavadel, kõike seda 530 õppijat, kellest ainult veerand on täna päevaseid, ehk neid noori, kes on teiega igapäev koostöös, siis isenesest kontingent ülejäänud kõik vanuses 16-73 elukestev õppe. Et see loob tegelikult väga erinevad sisendid ja väga erinevad vajadused ühele koolile. Ja veel üks selline märgusõna, kuna siin väga palju on üldharidusrahvast, mul on selline kohe uhke tee ees rääkida, et väike eripära ka kutsehariduselt ja juurde, et kui kutsehariduse õppekava sõltumata, kui pikk ta on, siis pool, vähemalt pool sellest õppekavast peab toimuma praktilises keskkonnas ja sellest omakorda pool peab täna toimuma juba ettevõttes, ehk selle firma juures, kuhu siis eeldavasti tulevane õppija tööle läheb või ta juba töötab seal. Nii et tegelikult need eripärad on tegelikult päris suured sisendiandjad täna ühele koolile ja kuidas sellega hakkama saada, noh, eks me siis vaata, kuidas me sellega hakkama oleme saamas. Kuna ma kasutan siin võimalust rääkida juhipositsioonilt, koolijuhipositsioonilt, siis nagu ikka juhi töörauval on tööriistad, tööriistadeks on kõik võimalikud tähtsad dokumentid, aga noh, ütlen nii, et ilma lenta ka ei saa, aga see, kuidas need sõnumid inimesteni viia on, eks ole juba järgmine väljakutse ja siin meil igaühel on oma kogemused, aga tahan öelda seda, et see, kust poolt sa selle oma olemuse välja tood ja sinna, kuhu sa visioonina oma eesmärki sead, on tegelikult oluline küll, sest sõnadel on jõud ja seda sõna võib siis teha tumedamaks või jätta teda heledamasse või panna teda kursiivi, aga mina võin öelda, et tegelikult üks kõik, millisesse sõnarütmi ma selle tumeda värvi panen, siis praegu siin teie eest toon ma välja just nimelt need kategooriad, et olla partner just nimelt sellele tööturule, mis asub üle Eesti. Ja tegelikult saadagi sisend nendelt. Ja mul on väga hea meel öelda, et täna kõik oma kooli eesmärgid me seamegi koos tööturu esindajatega. Meie kõrval on liidud, kes on nii-öelda igapäevased partnerid. Ja mis veel on täna kutsehariduses päris suuresti laual, ehk kuhu ma nüüd tüürin, et me võime arvata, et me õpetame õpilastele teatud kompetentsi, aga kui me ei saa kinnitus sellele, et need on vajalikud ja need on tale olulised, et oma kutsetöös või ka inimesena e-riigis hakkama saada, siis me võimegi neid mänge mängida, sest tegelikult interneti avarused ja kõik võimalikud toredad äpid, tõesti, neid on ju tuhandeid, neid on väga palju. Kuhu panna rõhuasetus, siis kutseharidus saab oma rõhuasetuse sellisest üle sektorilisest uuringust nagu OSKA, mis ütlebki tuleviku oskuste kohta mõned sõnad. Ja täna vist ei ole mitte ühtegi majandusvaldkonda, kus IKT ei ole nii tugevalt sees. See on tegelikult kõrval või baas, ma ei teagi, kuidas ta täna enam nimetada. Meie oleme koolidena võtnud ja saanud selle sisendi, et paralleelselt oma sektoriga õpetame me kindlasti juurde ka just nimelt neid valdkonna spetsiifilisi lahendusi. Ja kuidas siis alguses oli? Sisend on räägitud. Siin on nüüd mõned sammud. Nagu ma ütlesin, lüngad oli vaja täita endal ja lünkasid oli vaja täita ka kogu kooliperel. Et nagu ikka, iga asi saab alguse ikkagi huvist. Ja meiegi läbisime kõik koos väikese gruppina kõigepealt itsakoolitused, kus me saime mõtlema koos, kus me saime aru sellest, mida meil veel kõike ei ole ja kus me saime aru, et me ei ole tegelikult veel mitte kuskile jõudnud. Et see ühise sellise visiooni kokkusaamine, esimesed sammud koos, saime ka aru, et me kolmekesi tegelikult ei vii mitte midagi edasi. Et saime aru, et meil on vaja see 70 inimest enda taha tõmmata. Ja saime ka aru, et tuleb leida võtmepositsioonid ja järgmise sammuna tegelikult juba laiendasimegi. Ja laiendades meeskonda, tegelikult iga meeskonnas tuli ja tegelikult tõi uue nurga juurde. Ja tegelikult me tegime väga palju tegevusi selleks, et aru saada, kus me oleme. Et siin on mõned näited sellest, et kõigepealt
kui mulle räägiti serverist, siis ma ei teadnud, palju neid on, kus nad on. Kui mulle räägiti majatevalist võrgust, ma ei saanud aru, mis see võrk on, noh, joonistati lõpuks maha ja sain aru, meil on pilt sellest nüüd, kuidas meie võrgud ja asjad kõik paiknevad. Edasi õppekavades selline süsteemne pilt peale, et mida me siis tegelikult üldse õpetame. Võtsime läbi ja sisuliselt skanneerisime kõik oma õppekavad läbi niimoodi. Teatud küsimustikud, vaatasime, mida tehakse, kes teeb, kui palju teeb ja panime sinna juurde ka küsimus, et aga mida peaks tegema, mida peaks veel tegema. Ja küsisime ka lõpuks õpetajate käest, et kuulge, et aga millised teie pädevused täna hetkel üldse on, et nende radadel üldse mõtlema hakata. Saimegi pildi tegelikult ette ja tegelikult siit edasi minnes ka läbi ühe HITSA koolituse. Ma olen tegelikult hästi tänulik nendele koolitustele, kui ma olin 3 aastat tagasi veel hästi skeptiline, mõtlesin, et isan, neid koolitus on nii palju, neid tuleb tulvas, mida ma valin või mida mitte. Ja tegelikult aru saameks, et nii ongi, tule ja käi ja räägi ja võta endale eesmärgiks. Ja me jõudsime selleni, et nüüd on meil olemas digiarengukava ja igasugused toredad juhtimisinstrumentid seal taga alates tegevuskavast kuni eelarveni. Ja vaatame siis natukene sellesse arenguteemasse veel sisse, et kui sa ei kirjelda ära seda seisundit, kuhu sa tahad jõuda, kirjutada üks kõik kuidas, aga lepi kokku, et see tulevik on seal. Ütleda lihtsalt välja ja meie saime tegelikult siit kinnituse, et meil on tähtis see, et kõik kaasa tulevad. Ja sellepärast oma visioon me panime ka sõnad sisse, et iga õpija. Iga õpetaja. Ja selles kolmandas seisundis seal, kolmanda tärni all võiks öelda, et teha sellises põuldi võib-olla hoopis selle kaasamise ja muutuste juhtimise. Aga nagu ma ütlesin, igakord on rõhuasetus erinevas kohas. Tähtis on see, et olulised märksõnad on pildis. Ja ega see taristu, kui enne oli juttu sellest, et ta aegub ja vajab kogu aeg raha ja uuendusi, siis eks ta nii ongi. Ja panime eesmärgid ka paika, et me ei tee mingid pöördeid, me ei tee kannapöördeid kohe kindlasti, sest pööre isenesest on juba tegelikult äärmuslik, et ma pean võtma mingi hoopis teise suuna, kui ma ei teagi veel, kuhu ma minema pean hakkama. Me saime aru, et me teeme väikseid samme, me saime aru, et oluline on, et me teeme need sammud ühiselt. Ja sellise ühise kasvatamise sellise suunaga, siis see saigi eesmärgiks. Tegime meie ka piloodina digipeegli indamise läbi ja siin on näide lihtsalt meie sellisest ringist. Ja ilmselgelt saime ka aru sellest, et mõned asjad on päris hästi ja mõned asjad on ikka jube halvasti. Ja tegelikult andsime aru ka selles, et esiteks me saime teada selle valdkonna, mis on meil halvasti ja mis on hästi. Ja siis panime endale mõõdukad ülesanded, ehk see tume joon seal näitab, et need, mis on hästi, need me ei puutu, sest kõiki ei saa ka võrdselt tõsta, vaid tark on minna ja valida välja prioriteedid. Ja me saime aru, et kui meil tõesti tehniline pool, taristu pool, võrgud, kõik on päris hästi, kuna seal on väga hea selline spetsialist ees, kes seda oma südame asjaks on teinud, aga siis me saime aru, et mis kasu on meil nendest võrkudest, kui me tegelikult kasutada midagi ei oska, mis kasu on meil seadmetest, kui me kasutada ei oska ja tegelikult, kui me tahame veel uuenenud kokkulepitult, igas asutuses erineva õpikäsitlusega jõuda siis selline püünele, siis tegelikult on vaja teatud tegevusi teha. Ja siit koorusidki meie jaoks tegelikult välja 3 sellist prioriteeti. Digikultuur kõigepealt selline, mõtteviis, tegevused, õppekeskkonda ja loomulikult ka tööprotsessidesse. Võtsin väikse läbilõike süsteemidest, infosüsteemidest, mis igapäev töölaual on. Mina koolijuhina registreerin endast kuude keskkonda hommikul, seal on nad kõik sellises hiina keeles välja ka toodud. Et on õppeinfosüsteemid, on kooliinfosüsteemid, on sentraalsed raamatupidamissüsteemid, on riigiteenistuja ja iseteenindusportaal, kus me siis oma lähetusi ja koolitusi kinnitame, on arvekeskus, on ka sõidupäevikute elektrooniline GPS-jälgimissüsteem, sest me koolis on väga palju autosid busse, sest me ei saa ju etsa muidu, kui on vaja sinna liikuda. Ehk et töölaud, igapäevane töölaud on see, mis sunnib meid neid kõike kasutama. Nii ongi. Teine pool. Järgmine samm, küll need nii-öelda infosüsteemid, mille läbi me mingid tegevusi lubasid ja mitte lubasid saame,
või oma aruandlust teeme, siis selline igapäevane pilveteenuste kasutuslugu. Saime ka aru, et see on tegelikult päris hädavajalik igasuguste kaugelt ligipääsemiste võimalusena ja loomulikult iga õppijale sellise oma õppekeskkonna loomiseks. See on tohutuid vahendeid praegu alles esimesed sammud, et lihtsalt näitamaks, et ta kuskil meil kenasti pildis on. Ja kolmas selline jälle tööprotsess integreerituna nagu õppeprotsessi, et me saime ka aru, et kui ei ole seda hädavajadust, et siis seda ei tekigi, et on mõtetu kuulata seda juttu, et meil ei ole bussi või mul ei ole klassi või ma ei tea, kus mu kolleeg on või mul läheb midagi katki ja see info ei jõua, et miks sa ei paranda ära seda või kui on, noh, rääkides siin haldustöödest või rääkides seal infotehnoloogilistest mingistest puudujääkidest või ka see, et kus ma sellisel juhul abi saan, et me lõime omal sellise sisekeskkonda väga konkreetsed tegevused, et info on kõik olemas, võta ja kasuta ja ära tule ütlema, et sa ei saa seda kuskilt kätte. Ja nüüd ongi see esimene nihkuma saamine, et ma peangi neid süsteeme kasutama. Ja kui ma neid oskan kasutada, siis on tegelikult koostöö päris laitmatu. Loomulikult siin on agasid ja loomulikult see ei ole 100%, aga me liigume nende sammudega. Ehk et mina näiteks koolijuhina saan võtta lahti Outlooki, kuhu on transporditud õppeinfosüsteemist tunniplaan ja ma tegelikult näen, kus inimesed on ja siis ma usaldan neid, sest ma tean, kus nad on. Ja see, et elementaarselt planeeritakse oma tööaega, ka seda aega, mida tunnina ei pea tegema kooliruumides, vaid loominguline puhang ei pruugi tulla just nimelt nelja seina vahel, vaid tulebki õhtusel ajal või tuleb hoopis peale teatris käimist. Aga ma tean, et need asjad on vaadeldavad. Ja võib-olla see oli nüüd sellise digikultuuri teema pealt. Siis järgmine möödapääsmatus oli ikkagi see õppevara, et ega oskused ei parane, kui neid ei kasutata. Ja metsanduses on väga palju erinevaid selliseid tahke nüansse. Ja nagu te nägite, mets asub üle Eesti laiali. See tähendab seda, et sa ei lähe metsa alati autoga jala, sa ei jõuagi sinna, ta asub sul hoopis teises kohas. Et sul on vaja sinna kuidagi teisiti pääseda. Esiteks, kuna metsanduse ja metsatööstus saab alguse suuresti metsade kasvatamisest, metsade majandamisest, mis tähendab ka ju metsade raiumist, siis see tähendab seda, et kõik need protsessid on täna juba automaatikas metsamasinates uhkesti sees. Aga selleks, et mitte seda suurt masinat kohe niimoodi ära lõhkuda, siis kõike seda tehakse alguses simulatsioonidel. Need simulatsioonid tegelikult peegeldavad seda, mis on tegelikult suures masinas. Ja see oli üks selline efektiivsuse koht, et teha kõik enne virtuaalselt selgeks ja siis lähme suure masina peale. Siis, nagu rääksin, meil on koolil oma õppemetskond. Ja me toimetame seal nagu väike metsamajanduse mudel. Ehk et õpilased teevadki oma erialade õpingutes kõik need väiksed sammud seal läbi. Ja praegu on meil arenduses siis selline digitaalne õppevara, mis tegelikult peaks tooma päris suure hüppe. Ma ei taha öelda, et pöörde, aga hüppe. Metsade majandamisse läbi õppe. Ehk et see sama skeem, mida täna kogu ülejäänud metsatööstus kasutab. Et sul on kuskil kaardimaterjalid, sa näed, kuidas materjal liigub, sa näed, kuidas sinu ümarsortiment liigub, sa näed, kuhu seda müüd, sa näed, palju laos on. Selline pool. Ja lihtsalt GPS-lahendused selleks, et seda kõike kaugelt jälgida. Sest ka keskastme juhid täna metsanduses juba tegelikult töötavad andmemahtudega, töötavad virtuaalsete keskkonnadega läbi positsioneerimiste, nii et kohale minna ei ole vaja. Täna ütleme metsanduse selline võib-olla natuke kõrgem juht istubki oma kuvarite taga ja vaatab, kuidas asjad liiguvad. Noh, kas me seda teadsime 10 aastat tagasi? Ei teadnud. Siis edasi veel digitaalse õppevara arengust. No, nutiklassid vist on praegu juba enamuses koolides. Meil on väike märk juures, et ei piisa ainult sellest tahvelarvutist, vaid meil on vaja ka püsiühendust. Meil on vaja selle arvutiga metsa minna. Meil on vaja minna jooksma sinna palgiunnikute vahele ja vaadata, kus masinad on ja sisestada andmeid juba metsast koha peal. Et see on muidugi päris kulukas lugu, aga ilma meeleta me kindlasti ka ei saa. Siis veel näide.
et mul on hästi hea paralleel tõmmata praegu, kuidas väga paljudes üldhariduskoolides juba üsna varakult õppijad mängivad droonidega, eks ole, õpivad neid kasutama. Et see kõik annab sisendi meile läbi selle, et ta tegelikult teab, mis seade see selline on. Ta teab, et ta saab lennutada. Meie omalt poolt paneme juurde veel teadmise, et tegelikult teda saab eesmärgipäraselt lennutada, ehk temaga käiakski konkreetselt töö osa vaatamas, ehk et näiteks, kui metsaülestöötaja lõpetab oma töö ja annab selle siis oma materjali üle, siis see vahejuht ei pea minema metsa seda materjali üle minema, vaid sinna saadetakse droon, veerand tundi on üle käidud pilt aru saadav, kas on roopad, kas on valed mõõdud, kas on mingisugused muud sellised asjad, mis võiks mingid reklamatsioone põhjustada, nii et tegelikult see on täna juba kohal. See on täna juba kohal ja hästi tänuväärne, kui õppija tuleb juba selle baas teadmisega eelmisest kooliastmest. Siis veel üks näide. Igasugustest kutsetöödest täna on hästi oluline töötervishoid, ergonoomika. Nii ka metsaraietöödel, sest ilmselgelt jäävadki osad tööd ka käsitsi tegemisse, kuigi masinatega, ehk siis näiteks võsa. Siis täna on juba päris nutikad lahendused, kus läbi jälgimissüsteemi saad sa kaugelt vaadata, näiteks sul läheb brigaad välja, viis raietöölist võsa tegema, tal on seadme peal siis sinihamba ühendus ja teada, kuidas mootoripöörded olid. Et ühesõnaga õpperuumine, õppeklass, ehk ole õpetajal on viis õpilast, ta saab jälgida, kes millise intensiivsusega on töötanud, nad saab pärast analüüsida. Sealt tuleb teada, et näiteks nüüd on vaja hooldada, nüüd on vaja õli vahetada, nüüd on vaja ketti teha. Et tegelikult see on kohal, seda täna kasutatakse ja sellel on veel üks märk efektiivsus. Et, ja seda kõik me peame arvestama, et kui ta läheb tööturule ja ta näeb esimest korda selliseid vidinaid, siis küsitakse meie käest kohe, et mis te seal õpetate? Ja rääkides muidugi igasugustest virtuaalreaalsustest meie valdkonna õppes, neid toredusi on ka tõesti kuni selleni, et saad näha, kuidas mets kasvab 5 minutiga 50 aastat, aga see ei ole võib-olla eesmärk. Eesmärk on hoopis just nimelt need esimesed sooritused, ohutud töövõtted teha siis mujal, et saada vähemalt mingisugune vilumus enne kui minna päris seadmete peale. Ja õppevarana tähendab meie mõistest ka seda, et igasugused sellised hindamissüsteemid. Ma tean, et meie kooli õpetaja on käinud ka teie siin rääkimas meie tagasiside teemadest, et meil on ka omad arendused täna selleks, et siis just nimelt läbi erinevate keskkondade kasutuse siis analüüsida ennast ja oma koostööd näiteks ettevõttega. Seda ei ole väga täpselt näha, aga ma võtan nüüd selle kolmanda blokki, kus meil kõige rohkem king pigistas, et kui sa tekitad vajaduse ja sinna taha võimalused, siis kuidas me seda õpetajana viime. Ma olen hästi tänulik meie kooli haridustehnoloogile Riinale, kes siin ka istub. Et me oleme koostöös saanud nii kaugele, et kui kutsuõppeasutuse õpetajal on täna kohustus oma tööd analüüsida iga aasta, siis me teeme seda hoopis LiveWinderi keskkonnas. Meil on digiarengu map seal iga aastaselt. Lepime kokku, mida igaüks teeb, lepime kokku, kuidas me neid jälgime. Seal ei ole päris hästi näha, aga seal on kõik need koolitused, analüüsid, siis on teatud küsimustele vastavad alati kõik ja minul näiteks juhina on töölaual alati see info, et ma vaatan selle korraks läbi ja me teame juba, millest me räägime. Me ei lähe sinna aega kulutama selleks, et me hakkame nüüd seda kõike veel suusõnaliselt üle rääkima. Mina küsin neid küsimusi, mida mul on vaja ja meie õpetaja küsib minult neid küsimusi, mida tal on vaja. Ja siis me lepime kokku milleski. Ja nad on kuskil alati olemas, ma saan neid iga kell vaadata, ma saan neid häid näiteid tuua ja ma olen hästi julgustan neid kõiki oma selliseid toredaid arendusi sinna panema. Ja üks nüüds on veel, me lepime iga aasta kokku ka digiteemalised eesmärgid. Ehk et on see üks koolitus, on see üks kursus, on see üks oskus, midagi me lepime kokku ka sellest valdkonnast ja siis aasta pärast vaatame. Aasta on muidugi pikka aeg ja see on eraldi juhtimisteooria, sellest võiks rääkida mõnes teises loengus. Edasi veel. Ja nüüd on siis see koht, kus õpetajad saavadki kõiki neid õpituid nüansse kasutada. Ei ole võib-olla täpselt näha, pole ka tähtis. Pigem on see, et on kutsevõistluste temaatika on seostatud täna juba nutilahendustega.
pinna , maapinnal teatud märgid , teatud kohad , küsimused , vastused õiged ja õpetaja töölaual sellised keskkonnad on imehead selle tõttu , et need tulemused tulevad kohe ja automaatselt , sa ei pea ju vaatama üle ühtegi kontrolltööd enam eraldi , vaid sulle tekib automaatne arvestus . jah , kuskil on inimlikud , eks ole , eksimused ja piirid ja mustvalged lahendused õppija jaoks sel hetkel , kui ta peab vastama , eks ole , et ta võib eksida . aga noh , see on loomulik , see siis räägitaksegi pärast selgeks , kui arvati ühtemoodi ja tehti teisiti . siis veel , no ma ei taha nende seadmetega siit väga nagu minna , need on nii erinevad , ma isegi ei tea , mis meil on lõpuks . ma tean ainult , et nendega tegeletakse , et aga juhi positsioonilt pigem on see teadmine , et on tugigrupp , kes väga tõsiselt asjasse suhtub ja mida ma tahan rõhutada ka seda , et ennist tuli ka välja , et teie koolis , et koos õppimised , et ka meie oleme seda tulevikuõpetaja teed pidi käinud ja see on raske tee , jah , see on väga raske , et kõik õpetajad panna sinna kooli , mõni võib-olla ei lõpetagi , ta teab muidugi , mis on need riskid siis , aga see , seal ei ole , seal ei häbeneta ollagi erinevatel tasemetel . ja see ukse lahti tegemine , ma arvan , see on hästi oluline . ja täna ma saan tõesti öelda , et need nõuanded on meil kogu aeg ja meil on täiesti õpetajate individuaalõpe . meie haridustehnoloog käib ja õpetab igat õpetajat eraldi . just nimelt tema tasemel , just tema võimaluste järgi , tema huvi järgi ja sunniga ei saa . sunniga saan mina nii-öelda natukene tõugata juhina , sellepärast et mõned asjad siis nagu kõrgemal tasemel koolis kokku leppida ja siis jälgida , et me nendest kõrvale ei kaldu . ja võib-olla mõned edasised plaanid ka , et ega siis dokumente sahtli pole vaja kirjutada , vaid nendega tuleb tegeleda , nad tuleb elus hoida ja siin on ka mõned sellised enda sellised lähiaja tegevused või suunakohad , et noh , ikkagi jälgida , mida me teeme , selline ülevaatus , hindamine . see digipeegli keskkond on selleks väga hea . siis edasi see õppija personaalse vastutuse võtmine just nimelt nende selle õpiprotsessi üle , mitte ainult nende mängimisprotsesside üle , sest me oleme tegelikult selg vastu seina , sest töömaailma vajadused on nii suured , et me nagu mängida enam ei saa , meil on vaja tegelikult tegutseda . ja need eesmärgid ja need vastutused seal kuidagi veel paremini paika saada on eesmärk . ja muidugi tunnustada seda digituumikut , tunnustada , nad ise nimetavad ennast digituumikuks , mina ei ole seda nime neile pannud , see tuli täitsa välja , et me oleme digituumik ja nad järjest toimetavad , ja see annab indu ja nakatab , et nüüd nemad ka pildis kenasti oleks . ja muidugi see õppekorraldus , et üldse õpe saaks toimuda , tuleb ta targalt ja siis nii-öelda ka ühest nurgast digimõttes läbi mõelda , et need keskkonnad , nad omavahel haakuksid ja ütleme , see digiteema on minul juhina paremal all nurgas kogu aeg aktiivne , mis iganes desktopist me räägime  ja koostööpartnerid , et ei piisa ju sellest , kui me omavahel siin teeme , et üks asi , ka töömaailm on erinev ja nagu ma ütlesin , see õppija kontingent on väga erinev . et noor võib-olla saabki hakkama , aga kui tuleb 50+, 60+ inimene oma teatud teemaga ka täienduskoolituskursustele või kui me läheme kutseeksamit tegema digitestidega , et noh , et kas seal ei jää takerduma need oskused , ka õppija oskused , et me peame väga täpselt teadma sihtgruppi , keda me õpetame . et noort ongi lihtsam õpetada , jah , aga juba küpset õppijat kordades raskem . me peame jälle minema tagasi sinna , kus on hetkel õppija oma kompetentsidega . ja noh , ikka natuke teooriast ka , et ega ma siin päris umbluud ei räägi , et millest see pidepunkt siis kinni võtta , et muutus kui selline , muutuste juhtimine , enne kui ma tulin , siis ma vaatan , täna siin Tekos on kuskil , oli muutuste juhtimise koolitus ka , et ma mõtlesin ka , kas ma astun sinna sisse või ma tulen siia , et targem oleks vist enne sealt läbi käia , kui auditooriumi ette tulla . aga muidugi mõned koolitused on vist enne ka läbitud endal , aga mõned pidepunktid kirjutasin välja ka , ehk et see 8 sammu , mida John Kotter on välja öelnud , tegelikult see on jumala tõsi . et ja minu jaoks selline õppimise koht oli see möödapääsmatustunne , et ühtepidi see tunne on sinu oma ja kui ta sinu omaks saab veel rohkem , siis sa pead sellega tegelema hakkama , need on sinu tunded . aga selle tekitamine on juhi tööriist . ja ma arvan , et need sammud meil enam-vähem sellises reas on ka täna olnud ja tõin välja siis need õppetunni kohad , et ülioluline , ma usun , et seda
võivad kinnitada kõik mu kolleegid, et on õiged sõnumid, õige kommunikatsioon, põhjendus, miks me seda teeme. Ja seda tuleb rääkida mitte üks kord. Ühest ei piisa, meie saime oma näpud kõrvetada, järgmisel nädalal istume jälle maha, et kui me ütleme, et hakkame nüüd nii tegema, siis tõenäoliselt teeb ainult üks niimoodi. Sellest on vähe. Tuleb teisiti läheneda, tuleb rääkida igas väikses ringis, tuleb jääd sulatada. Et siis see sama järjekord, mis eelmises slaidil olid, et see ei pruugi olla alati üksteise järel. Noh, puhas näide see, et kui ma aru sain, et mul ei ole millegagi lünki täita, siis ma ju tegelikult, noh, möödapääsmatus oli ainult minu jaoks, aga mitte organisatsiooni jaoks sellel hetkel. Ja see piirangute riskide küsimus on ka ülioluline, et kui need tuleb liiga palju, siis tuleb kohendada visiooni, et äkki see on liiga ambitsioonikas. Noh, juhtimisteooriad ütlevad, et visioonid peavadki olema, sest muidu sa ei jõua poolelegi teele. Aga tegelikkuses need piirangud on olulised, sest et pole mõtet siis nagu teha kulutusi, vaid tuleb need sammud järgi aidata. Ja noh, meie puhul see üks näide eelneva jutu põhjal, et vanus, õppija vanus on võib-olla piirang. Ja teiselt poolt ikkagi reaalsus, et tõenäoliselt kogu elu ikka siiski sinna päris digi kasti ja seadmesse ei jõua. Ja lõpuks siis ma ei oskagi muud lisada. Ma arvan, ma olen sellest väikest lugu rääkinud. Need nüansse saab iga kandi pealt võib-olla täiendada, täpsustada, aga tähtis on see, et julgustada, igal juhul julgustada ja tunnustada. Ja tuleb ikka jälle sammuga edasi minna, sest tehnoloogia on ka homne päev juba järgmine, nii et väiksed sammud. Ja selline sai meie lugu. Kas nüüd värske õhk teeb digiks? Et pigem võib nii öelda, aga teine pool on veel, et kui sa tegelikult elad, töötad suhteliselt piiratud maa-alal metsa sees, kus sa ei paista ise välja ja kus sind ei näha, siis tuleb kasutada lihtsalt neid vahendeid, kus sind nähtaks. Et meil täna on ka siin virtuaalreaalsusest, ka siin saab vaheajal käia vaatamas asju. Ma saan aru, et droonid tuleb nüüd kooli võtta, et teie koolid õppima tulla. Eks ole? Nii et väga lahe. Nii et aitäh sulle. Nüüd järg meie esine. Ja võite praksutada.